3 июнь 2022 елда Ләлә Тюльпан мәсетендә тугандарды куандырып матур гаилә туды. Иман йортында Аллаһ фатихаһын алган яшьләрдән икеһе лә Баймак калаһыннан. Кияү егет Сыңгыд Рәфис улы Мустаев менән Баймак кылуы Алина Борис кызы Путинцева. Бездән яраткан Сыңгыд кияү менән Алина һеңлем. Һеҙҙең иң бәхетле көнөгөҙ, никах туйығыҙ менән ысын күңелебеҙҙән ихлас тәбрикләйбеҙ. Һеҙгә алдағы көнөгөҙҙә аҡ бәхеттәр, ныҡлы сәләмәтлек, тигеҙ тыныс тормош, саф мөхәббәт теләйбеҙ. Оло юлға һеҙ сығаһығыҙ бөгөн. Бергә ҡушып ике йөрәкте, юл алдынан әйтәйек һеҙгә ысын күңелдән изге теләкте. Беҙ теләйбеҙ һеҙгә айырылмаһын тормош юлығыҙ, ғүмер һуҡмаҡтарын уҙған саҡта. Алдашмағыҙ, зирәк булығыҙ. Осраштырған һеҙҙе яҙмыш, ғашиҡ парҙар булғанһығыҙ, сәсте сәскә бәйләшергә вәғәҙәләр ҡорғанһығыҙ, тормошҡа аяҡ баҫаһығыҙ, пар килгәнһегеҙ икегеҙ, һөйөшөп кенә йәшәгеҙ тигеҙ, ғүмер итегеҙ. Беҙҙән һеҙгә изге теләк, бергә типһен һеҙҙең йөрәк. Түрә булһын түрегеҙҙә, мөхәббәт бер-берегеҙгә. Тәбрик итәм ҡауышыу көнөгөҙ менән бер-берегеҙгә яҡын булығыҙ. Оҙон ғүмер, һөнмәт, бәхет менән яңы тормош ҡороғоҙ. Алда һеҙҙе бәхет ҡаршы алһын, ғүмер юлын тигеҙ үтегеҙ. Бер-берегеҙҙең ҡәҙерҙәрен генә белеп, тигеҙ матур тормош итегеҙ. Аҡ бәхеттәр һеҙгә юлдаш булһын, күтәренке булһын күңелегеҙ. Һаулыҡ, шатлыҡ, ҡыуаныстар менән үтһен ине бөтөн ғүмерегеҙ. Ныҡлы һаулыҡ, ғаилә именлеге, аҡ бәхеттәр теләйбеҙ. Һөйөүегеҙҙең ҡәҙерен белеп, тормош ҡуйған һынауҙарға бирешмәйенсә, бер-берегеҙҙе һаҡлап, терәк таяныс булып, тыныс имен тормошта йәшәргә насип булһын һеҙгә. Зат ырыуығыҙҙың ҡот ырыҫын арттырып ғүмер итегеҙ әле. Ҡорған ғаиләгеҙ татыу, ырыҫлы, бергә үтер юлығыҙ оҙон, һикәлтәһеҙ булһын. Ата-әсәйегеҙҙең йөҙөнә ҡыҙыллыҡ килтермәй, бер-берегеҙҙе ҡәҙерләп, хөрмәт итеп, һөйөп һәм һөйөнөп йәшәгеҙ. Иң изге теләктәр менән Алина, Радмир, Данил Ишбирҙиндар ғаиләһе.